Ambo pasa barang siko dah. Ang tanyo tu sopan deh. Nanti nandang. Ah, iyo, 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 maaf dah. Ah, iyo, udah tu tanyo tu, mati nandang. Ah, iyo dah. Pasa barangan di ma siko dah? Pasa barangan deh. Tadi ang liak, luruih, kelok kanan, luruih. Tibo jati ang, kelok kanan, luruih. Tibo pasa barangan ang mah. Ba jauah nak baputa dah. Kecek urang, dakek lewat siko dah. Eh, mangalo nan dator. Koti dia nan kecek. Dah ganti ang tanyo. Dah luruih-luruih nah lah. Ah, iyo dah. Makasih dah. Paja tanyo den dah tu dah mati dah. Dah, numpang tanyo ciek dah. Nampak ni den sudah makan dah kadang. Dah, tunggu nasi dah ambih lo. Adi dah. Lamo lai dah. Iyo, nasi den sampai abih. Bang tanyo ka den lai. Tu bara lo lamo dah. Angin tanyo ndak? Iyo dah. Lamo abih lai dah. Tunggu ah, tingga tigo suok lai. Ang ka batanyo ndak? Iyo, iyo dah. Ha, abih ah. Tanyo apo ang lai? Rumah Ajo ga. Aduh, aduh, aduh. Ado si Cik Wina, antang aia ciek ah. Onde, den numpang batanyo yo dah. Tapi lah, ang mantan jeng Kak Cik nak? Iyo, iyo, dah. Ang batanyo nak? Tunggu anta dek. Ado ciek lu ah. Iyo, iyo. Onde, den numpang batanyo nyo banyak lo kanai den. Ayoi, manyasa den seh. Ah, sanang paruik so eh. Ah, sanang paruik so eh. Tanyo apo ka den lai? Rumah Ajo Gabui di ma siko dah? Rumah Ajo Gabui. Urang ma eh? Urang siko ciek dah. Urang. Masalah den namo Ajo Gabui ndak ado urang siko doh. Tu ndak tahu dah doh? Ndak. Eh, tu manga namo ko lah den kawanan dah makan, lah den kawanan dah ciek. Kayak ko hasil eh, kayak dah dah mah. Ah, kamang, kamang, kamang. Mati lah dah. Tu den nak tinggal. Mati lah dah lai. Eh, kali ga baa den tahu pulang ko lai.